Pertama, anatomi tubuh. Penyebab mendengkur pada pria saat tidur adalah karena memiliki jalur pernapasan di tenggorokan yang lebih sempit. Laki-laki memiliki posisi kotak suara yang lebih rendah daripada perempuan. Kedua, kelebihan berat badan. Penumpukan lemak di sekitar leher bisa menekan saluran udara di tenggorokan ketika tidur sehingga menghalangi aliran udara. Maka, perlu perhatikan juga ya berat badan saat ini. Ketiga, usia menjadi penyebab mendengkur. Semakin bertambah usia, maka kamu mungkin semakin sering mendengkur saat tidur. Kondisi otot di saluran pernapasan yang mengendur seiring bertambahnya usia menyebabkan orang yang lebih tua cenderung lebih mudah mendengkur. 4. Masalah pernapasan. Hidung tersumbat akibat penyakit seperti pilek, alergi atau sinusitis bisa membuat kamu sulit bernapas karena menyebabkan peradangan di tenggorokan dan hidung. Kelima, efek samping obat-obatan. Penggunaan obat-obatan tertentu juga dapat menjadi salah satu penyebab mendengkur atau alasan kenapa kamu sering mendengkur saat tidur. Keenam, mengkonsumsi rokok atau alkohol. Efek konsumsi alkohol bisa mengendurkan otot-otot saluran pernapasan.